au ma'un wa ma'u waradin, ataupun istibahlah, ragu-ragulah air yang mutlak dan air mawar. Arti air mawar ada satu ember air mutlak, satu ember air mawar. Arti air yang sudah direndami dengan bunga mawar. Yang biasanya kan airnya wangi bunga mawar. Tapi ini surahnya bi anin qata'a raihatuhu, dengan bahwa telah hilanglah, telah putuslah oleh baunya mawar tersebut. Air tersebut kita yakini salah satu daripada dua ember itu ada air rendaman mawar tadi, tapi sudah tidak ada baunya lagi. Itu sama di antara dua air tersebut. Maka ragu-ragulah yang mana air mutlak, yang mana air yang tidak mutlak. Tawaddu'a, niscaya berwuduklah dia seseorang dengan tiap-tiap minhuma, daripada keduanya ember tersebut. Ember yang kedua-dua ember kita pergunakan untuk berwuduk terus. Karena memang kedua-dua suci. Dua-dua suci. Namun kita ragu yang mana yang menyucikan, yang mana tidak menyucikan. Marratan, kali yang satu. Berarti dua-dua ember masing-masing kita berwuduk sekali-sekali. Itu dua kali berwuduk dengan dua ember tersebut. Wala yajtahidu, dan janganlah berijtihad ya seseorang pada kedua ember tersebut, dua bejana tersebut, dua wadah tersebut. Tidak perlu, dikarenakan memang air tersebut kedua-duanya suci dan dasarnya memang bisa untuk bersuci. Cuman salah satunya sudah pernah direndam dengan air mawar, dengan bunga mawar. Cuma kita ragu yang mana dia. Waqila, dan dikatakan orang, lahul ijtihadu, boleh bagi seseorang itu berijtihad pada keduanya dua bejana tadi, dua wadah tersebut. Boleh juga kata qila untuk ijtihad. Sama seperti anda kata pada dua air tadi, surah dua air yang di belakang ya. Cuman membedakan oleh pendapat adhhar, oleh pendapat yang kuat. Wa farraqal awwalu bimithli ma taqaddama fil bauli, dan telah membedakan, memfarak kias daripada qila oleh pendapat yang pertama, pendapat yang kuat, dengan semisal farak ma yang telah dahululah dia ma pada surah baul. Di belakang kan surah baul diparak oleh pendapat qila, baul itu tidak ada asal untuk tathhir, untuk bersuci, maka tidak perlu berijtihad. Sedangkan ini dua bejana tersebut, dua-dua airnya ialah sama-sama air yang suci. Dasarnya kedua-dua boleh kita untuk bersuci, cuma salah satunya sudah pernah terendam dengan air dengan bunga mawar, maka tidak bisa bersuci dikarenakan aridi, bukan zatnya yang tidak bisa bersuci. Beda dengan kencing. Beda dengan kencing. Maka pada masalah ini ia berwuduk dua-dua terus, kata pendapat kuat, kan enggak masalah. Wa idza istamala ma dhannahu tahira minal ma'aini bil ijtihadi, dan apabila telah memakai ia seseorang akan ma yang mendhan ia seseorang akan ianya ma, akan yang suci daripada dua air yang ada dalam dua wadah tadi. Dengan apa dia dhan? Dengan sebab ijtihadnya. Dia sudah dia ijtihad, dia kuat dhannya kepada ember yang A contohnya, maka dia gunakanlah ember yang A untuk bersuci. Niscaya arakal akhara, menuang ianya seseorang akan ember yang satu lagi. Nadban nisbah sunat. Artian ember yang satu lagi yang tidak kuat dhan dia untuk sucinya, maka dia buang. Dia tuangkan airnya, dia tumpahkan airnya. Tujuannya li'alla, supaya bahawa la yatashawwasa, supaya bahawa tiada kacaulah pikirannya, jangan rosak lagi ijtihadnya. Bitaghayyuri dhannihi fihi, dengan sebab berubah dhannya seseorang pada si akhar. Jadi jika sudah kita tumpahkan, kan tidak mungkin lagi muncul keraguan-raguan kita tentang air tersebut. Yakinlah kita bahawa yang kita gunakan itu yang suci. Itu fungsi untuk ditumpahkan ya. Fa in tarakahu bila iraqatin, maka jika membiarkan ia seseorang akannya yang akhar, wadah yang akhar, dengan tanpa dia tumpahkan, masih tetap dia dalam ember, wa taghayyara dhannuhu fihi,
dan berubahlah oleh dhannya seseorang fihi pada si akhar, yang tadinya dia dhan bahawa ember yang A yang suci, kemudian sekarang berubahlah dhannya kepada ember yang satunya lagi. Maka kata pendapat yang kuat, lam ya'mal nanti. Diwataghayyara, dan berubahlah oleh dhannya seseorang padanya si akhar, daripada najis kepada suci. Yang tadinya dia anggap ember akhar ini najis, tiba-tiba dhan dia berubah, ijtihadnya berubah bahawa dia suci. Bi amaratin dhaharat lahu, dengan ada tanda-tanda yang tampaklah tanda bagi seseorang. Rupanya ada tanda-tanda yang lain. Padahal sekarang kondisi dia wahtaja ila taharah, dan berhajat dia kepada bersuci. Ini ember mana yang mau dia pakai? Ember yang pertama memang sudah dia ijtihad. Yang hasil ijtihad ialah ember yang pertama. Kemudian tiba-tiba berubahlah dhan dia kepada ember yang kedua. Ini rupanya ijtihad yang pertama lah yang dia pegang. Hasil yang pertama yang dia pegang. Yang kedua, lam ya'mal. Lam ya'mal bitsani, jangan beramal ya seseorang dengan ijtihad yang kedua. Min dhannaihi fihi, daripada dua dhan seseorang padanya bejana yang akhar tersebut. Alan nasi, di atas pendapat nas. Di pendapat nas qaulun Syafi'i, jangan beramal yang kedua. Karena ijtihad tidak runtuh dengan ijtihad. Dhan tidak mungkin runtuh dengan dhan. Ini kan kedua-duanya dhan. Dhan yang pertama itu ijtihad, yang kedua juga dhan. Dhan tidak runtuh dengan dhan. Dhan baru runtuh dengan yakin. Li alla yang qudha dhannin dhannun bi dhannin, supaya bahawa tiada runtuhlah dhan dengan dhan, karena memang tidak boleh kaedahnya. Kaedahnya dhan tidak mungkin rusak dengan dhan yang lain. Tapi rusak dhan yang pertama dengan andai kata timbul keyakinan. Tapi dengan ijtihad tidak mungkin. Namanya juga ijtihad kan, yakin ya, dhanniyah dia. Maka kondisi dia sekarang, karena dhan yang pertama dia tadi sudah berubah kepada dhan yang kedua. Dhan yang pertama menafikan dhan yang kedua, dhan yang kedua menafikan dhan yang pertama. Dia kan tidak ada titik temu. Maka kedua-dua bejana tidak boleh dia gunakan lagi. Solusinya bal yatayammamu, bahkan bertayamumlah dia seseorang, wa yusalli, dan salatlah dia seseorang dengan tanpa yang ada berdasarkan pendapat ashah. Jadi dia boleh langsung tayamum, dan salat yang dia gunakan dengan tayamum tersebut tidak perlu dia ulang lagi nanti andai kata dia sudah punya air yang suci yang lain. Kenapa tidak boleh perlu yang ada? It laisa ma'hu, karena tidak ada beserta seseorang itu air yang suci dengan yakin. Karena dua-dua sudah tidak bisa pakai lagi. Dua-dua sudah saling bertentangan ijtihadnya. Dua bejana, dua-dua punya ijtihad masing-masing. Gugurlah tanaqud, runtuh kedua-duanya. Wasani, dan bermula pendapat yang kedua, itu berkata dianya pendapat yang kedua, yu'idu, diulang ya seseorang, diadah ya seseorang salat tersebut. Alasan sani, di anna ma'ahu tahiran bidhanni, karena sesungguh beserta seseorang itu ada air yang suci dengan dhannya. Maka tidak boleh kata sani salat dengan ada air yang suci berdasarkan dengan dhan ijtihad dia tadi. Sedangkan pendapat ashah mengatakan ijtihad betul ada, cuma ijtihad sudah bertentangan dengan ijtihad yang lain, maka tanaqud. Itu kata ashah tadi ya. Mahal khilaf rupanya, fa in araqahu, maka jika menumpahkan ya seseorang akan air sebelum solat. Itu mahal khilaf tadi antara ashah dan sani, ialah di ketika dia menumpahkan air sesudah solat, ba'da solat. Muncullah keraguan-raguannya tadi kan. Tapi andai kata sebelum solat dia sudah menumpahkan air, sudah dia buang kedua-dua air, lam ya'ud, niscaya tiada perlu yang ada yang seseorang. Nisbah jazam, tidak ada khilaf antara ashah dan sani. Jadi mahal khilaf tadi di ketika dia tumpahkan sebelum solat. Sebelum sesudah solat, ba'da solat. Di situ terjadi mahal khilaf ashah dan sani.
Wa kharaja Ibnu Suraijin min nasi, dan mentakhrij oleh Ibnu Suraij daripada nas. Tadi kan ada khilafiyah nas. Jika berubah dan, maka tidak boleh beramal dengan dan yang kedua, kata pendapat nas. Rupanya Ibnu Suraij merekayasa sebuah pendapat yang lain, makanya muqabil nas tidak boleh beramal kerana bukan pendapat asli, pendapat rekayasa daripada Ibnu Suraij. Itulah pendapat takhrij. Tidak mentakhrij oleh Ibnu Suraij daripada sebuah nas pada masalah fi taghayyuril ijtihadi fil qiblati al-amalu bisani. Pada masalah berubah ijtihad pada kiblat, akan apa beliau takhrij? Akan beramal al-amala dengan pendapat yang kedua. Pada kasus seseorang di ketika dia ingin solat, dia kan berijtihad ke mana arah kiblat. Sudah dia ijtihad arahnya ke sini contohnya. Kemudian tiba-tiba dia berubah ijtihad. Di ketika rakaat yang kedua berubah ijtihadnya. Rupanya bukan ke arah yang pertama, rakaat pertama dia kiblatnya. Kan pendapat nas di sana boleh beramal dengan ijtihad yang kedua. Berarti rakaat kedua dia balik posisi, ubah posisi kepada arah kiblat yang ijtihad yang kedua. Demikian lagi sehingga andai kata 4 rakaat dia sembahyang berbeza ijtihad tentang kiblat, maka diamalkan dengan keempat-empatnya, walaupun dalam satu sembahyang muncullah 4 posisi menghadap kiblat dengan 4 posisi yang berbeza. Itu pada masalah kiblat. Rupanya Ibnu Suraij nas yang ada pada masalah kiblat beliau bawa ke sini juga, tentang masalah perubahan ijtihad tersebut. Di sebagaimana kata Ibnu Suraij dalam masalah berubah ijtihad di masalah kiblat boleh beramal dengan ijtihad yang kedua, maka di sini pun boleh beramal dengan ijtihad yang kedua. Itu kata Ibnu Suraij. Maka pada kasus yang di sini kata Ibnu Suraij, di ketika dia sudah berwuduk dengan air yang pertama, dengan ember yang pertama, hasil ijtihad yang pertama, kemudian berubahlah ijtihadnya kepada ember yang kedua, maka sikap dia kata Ibnu Suraij fayuridu al-ma'a, maka mendatangkan ia seseorang akan air mawaridal awali pada tempat datang yang pertama daripada badan dan pakaian dan tempat. Maka kata Ibnu Suraij, air yang ada pada ember yang kedua yang sudah hasil ijtihadnya dengan yang kedua, maka mesti dia gunakan untuk berwuduk sekali, untuk mencuci pakaiannya sekali dan cuci tempatnya sekali. Pada kasus air yang istibah suci dengan najis. Wa yatawaddau minhum, dan berwuduk dia seseorang daripada ember yang kedua tersebut, air yang kedua tersebut. Wa yusalli, dan salatlah dia seseorang, wala yu'idu, dan jangan diiadah dia seseorang. Kama la yu'idul awwala, sebagaimana yang tiada diiadah ya seseorang akan yang pertama. Itu menurut Ibnu Suraij. Berarti sebagaimana pada masalah ijtihad qiblat boleh beramal dengan ijtihad yang kedua walaupun sudah hasil ijtihad yang pertama, demikian juga pada masalah air tadi. Ijtihad yang kedua boleh diamalkan dengan teknik yang tadi. Wa takfi indahul ghuslatul wahidatu fi a'dha'il wudu'i 'anil hadasi wan najasi. Andai kata kita berpedoman kepada kata Ibnu Suraij, rekayasa beliau lah. Andai kata pada contoh yang istibah ialah air yang suci dan air yang najis. Andai kata tentukan salah satu kan bernajis. Ijtihad pertama dia sudah menggunakan ember yang A. Kemudian berubah dia pada ijtihad yang kedua ember yang B. Otomatis ember yang A najis. Apakah bisa masuk sekali saja? Wahal. Dan adakah memadalah di sisi Ibnu Suraij oleh basuhan yang satu pada segala anggota-anggota yang wudu untuk hadas dan untuk najis? Kerana otomatis di ketika dia berubah ijtihad pada ember yang kedua dan dia amalkan ember yang kedua, otomatis tubuhnya sudah bernajis itu kerana dia sudah menggunakan ember yang pertama tadi. Maka di ketika dia gunakan ember yang kedua, apakah sekali basuh bisa untuk wudu dan untuk membasuh najis ataupun tidak? Qala Rafi'i, jawabannya berkata oleh Imam Rafi'i, la, tidak boleh. Tidak boleh. Berarti mesti dia sucikan dulu tubuhnya
sucikan dulu kainnya dan tempatnya seperti yang tadi disebutkan, karena air yang pertama jadi najis dengan sebab berubah dan istihad yang kedua. Itu kata Imam Rafi'i. Cuman waqala al-musannifu fi syarh al-muhaddabi na'am. Dan berkata oleh Imam Nawawi musannif di dalam kitab Syarah Muhadzab, na'am, boleh. Dia sekali basuh boleh untuk wudu, boleh untuk membasuh najis. Ini dua imam sudah bertentangan pendapatnya ni, Imam Rafi'i dan Imam Nawawi. Wa kullun minhuma qala bihasabi fahmihi al-muwafiqi lirrajihi indahu fi mas'alati tayaqunin najasatil atiyati fi babil ghusli. Dan bermula tiap-tiap daripada kedua imam Rafi'i dan Imam Nawawi yang mengatakan la dan na'am tadi. Itu berkata oleh tiap-tiap mereka, pendapat mereka, yang satu bilang la, satu bilang na'am. Berkata dia tiap-tiap dengan sekira-kira pemahaman tiap-tiap. Pemahaman alladhi yang muafakat pemahaman tersebut bagi pendapat yang kuat di sisi tiap-tiap mereka. Rupanya Imam Nawawi dan Imam Rafi'i punya pendapat rajih masing-masing dalam masalah keyakinan najis yang akan datang ke depan dalam bab mandi, mandi wajib nantinya. Di dalam masalah ghusli nanti, pada masalah mandi wajib, di kedua imam ini juga ada khilafiyah tentang ketika kita yakin tubuh kita bernajis dan kita akan mandi janabah. Itu apakah dengan kita mandi janabah, dengan kita niat mandi janabah, itu bisa untuk mandi janabah dan untuk menyucikan najis yang di tubuh kita ataupun tidak? Kata Imam Nawawi, bisa. Jadi sekali basuh cukup untuk mandi janabah dan cukup untuk basuh najis. Masalah depan, masalah yang atiyah nanti. Mulafi bilang tidak boleh. Maka pendapat pun itu terjadi juga di sini pada Takhrij Ibnu Surid. Beda-beda hasil ijtihad dua imam ini, ya. Walau baqiya minal awwali syai'un wa taghayyara dhannuhu fa fihi an-nasu wa takhriju. Di sambungan cerita, andai kata tadi ialah di ketika dia sudah berijtihad kali pertama, kemudian sudah dia gunakan air yang pertama, kemudian berubahlah ijtihadnya kepada air yang kedua. Kata Nas tidak boleh beramal, kata Ibnu Surid boleh beramal. Andai kata air yang ada di dalam ember yang pertama masih ada tersisa, kemudian berubah lagi dhannya sesudah menggunakan ember yang kedua, berubah lagi dhannya kepada dhan yang ketiga bahawa yang betul suci yang atas pertama tadi, sedangkan dia sudah menggunakan dua-dua air. Itu bagaimana? Walau baqiyah, dan jikalau tersisalah daripada air yang pertama oleh sesuatu dan berubahlah oleh dhannya seseorang kepada air yang pertama lagi, dia sudah balik dhan kepada air yang pertama, ini dhan yang ketiga berarti, maka sabit padanya syik itu ada nas dan takhrib juga. Khilafiyahnya juga khilafiyah nas dan takhrib Ibnu Surid, ya, sama seperti yang di atas. Lakin yu'idu 'alan nasi ma sallahu bitayamumi, akan tetapi diulang ya seseorang berdasarkan di atas pendapat nas akan barang-barang yang telah dia solat, seseorang akan dia nyama dengan tayamum. Dia andai kata pendapat nas kan tidak boleh beramal, tapi kan langsung salat dengan menggunakan tayamum tadi kan, berubahlah ijtihadnya kali ketiga tadi, maka dia harus ulang salatnya. Yang tadi tidak perlu ulang kerana masih dua kali ijtihad. Jadi ketika muncul tiga ijtihad, sedangkan dia salat dengan tayamum, itu mesti dia ulang salatnya. Alasan karena sesungguh berserta seseorang itu ada air yang suci dengan yakin. Karena ketika sudah tiga kali berubah ijtihad, itu sudah jelas bahawa salah satunya pasti ada yang suci. Karena ember cuma dua ember cuma, tapi ijtihadnya tiga kali, jadi kan dipastikan satunya pasti yang suci. Waqila tidak perlu diadah, tidak perlu ulang lagi salat dengan tayamum berdasarkan nas tadi. Alasan qila li ta'azzuri istimalihi,
dikarenakan uzur menggunakannya si suci tersebut walaupun ada. Fa'in araqahuma, maka jika menumpahkan ia seseorang akan kedua air tersebut, au khalatahuma, ataupun mencampur ia seseorang akan kedua air tersebut, qabla shalah, sebelum sembahyang, kemudian dia sembahyang dengan bertayamum, lam ya'ud jazman, nisya tidak perlu i'adah yang nisbah jazam. Berarti mahal khilaf ketika tadi tidak dicampur dan tidak dituangkan sebelum solat. Tapi ketika sudah itu ya jelas memang tidak ada air, dia sama dengan faqid air, maka boleh dia tayamum dan tidak perlu i'adah lagi solat jazam, tidak ada khilaf. Walau kana al-musta'malu lima dhannahu 'inda huduri salati thaniyati baqiyan ala taharatihi bima dhannahu shalla biha. Dan jikalau adalah air yang telah digunakannya, walau kana al-musta'mili, ya, musta'mil bukan musta'mala. Dan jikalau adalah si musta'mil, itu orang yang menggunakan lima dhannahu bagi barang-barang yang telah mendhan ya seseorang akan iyama, berarti orang yang sudah beristihad tadi, ya, dan sudah menggunakan air hasil ijtihadnya. Maindah di ketika hadir salat yang kedua, itu dia masih kekal di atas kesuciannya. Dalam artian wuduk yang dia gunakan tadi masih ada. Wuduk yang dia gunakan pada ember yang pertama contohnya, dia hasil ijtihad dia dan masih ada wuduknya. Di ketika masuk waktu salat yang kedua, contohlah kita contohkan dia tadi ijtihad pada sembahyang zuhur. Di ketika sembahyang asar, wuduk yang dia gunakan dengan air yang hasil ijtihad dia tadi masih ada, dia masih suci, masih ada wuduk dia, belum berhadas. Yang niscaya shalla biha, boleh solat dia seseorang dengannya taharah tersebut. Dia tidak perlu dia berwuduk lagi. Dzakarahu, menyebut oleh Nawawi akan yang demikian dalam syarah kitab Muhadzab. Ataupun itu yang berhadas, itu si musta'mil tadi, si musta'mil yang berwudu dengan air ijtihadnya pada sembahyang zuhur, tiba waktu asar dia sudah tidak ada wudu lagi, sudah berhadas. Waqad baqiya, padahal masih tersisalah daripada tatahara yang telah bersuci ya seseorang minhu daripadanya oleh sesuatu. Oleh apa tersisa? Oleh sesuatu. Jadi masih ada air. Air masih ada. Lazimahu i'adatul ijtihad. Wajib akan dia seseorang oleh ulang ijtihad. Itu andai kata dia masih sudah berhadas, maka perlu dia ulangi ijtihadnya kembali. Beda andai kata dia masih ada wudu, madalah dia sembahyang lagi asar dengan wudu yang pertama tadi, dengan hasil ijtihad yang pertama juga. Tapi ketika dia sudah berhadas, maka dia mesti ulang lagi ijtihadnya. Bi khilafi ma idza lam yaqa syai'un, dengan sebalik apabila tidak tersisalah oleh sesuatu, tidak ada lagi airnya. Andai kata memang habis dia pakai, ataupun sesudah dia pakai pertama tadi zuhur langsung dia buang, maka kali ini dia tayamum saja andai kata memang tidak ada air. Dzakarahu, menyebut oleh Nabi akan yang madukir dalam kitab Raudhah ka asliha.